Kardom Karbi Anglong arat, nanglitum sitame arjulonglo lapen thekponlonglo news media along Karbi Anglong mate ehem athekup amatsi Karbi atum ereng ahu kesonai. Alangli ok kechonam damne koson ebon sitame alangliphan hadak minute miya monit alangliphan chorluludet. Lasi manghumeme Diphu asonson Karbi atum areng keso abangke. Diphu lake social organization lapen kethek kere atum an sitame hadaksi dopetlo. Voiphit sita Karbi atum abang areng ahu kesonai. Kephere meme alam abangke lasonlo. Sukur Sing Enghi alangli sitame KSA along keklem abangphulo. Alangli KSA along keklem abangphu voiphit sitame alangliphan sitame lason klem hai. Non abangke Diphu town along amatsi lason keklem. Lalo pulotangte atok anu Arleng atum mate Karbi atum kejumhek adim ason ke kopisi manpo. Phere meme matha pamelo pulotangte. Kaphere nangji ke kenangsot kali, athe dak ke ilitum alongri, Karbi Anglong ilitum si ahemphu, ilitum si arecho pule pudenang. Bonsitame non ke kopi apotsi lason phere nangkoklo. Pen an a-reason do mate pen an athe do. Ilitum jongsi chethanlo pulotangte penang an ke doji. Kopi apotsi lason Karbi atum phonangkoklo. Lata batai isi batai hini lapu kali, aphong aphong ilitum sitame arjulongbomlo. Main a-reason abangke dak Karbi Anglong arlo sitame kengsang atum nangkebatpik ajoinesi, kengsang arideng sitame ilitum ereng sonangkok. Alanglitum nangkebatpik ajoinelo. Kosonsi kebat longpoplo pulotangte alanglitum aphan ilitum adim aklong kechak apotlo, adim aklong kepek apotlo. Komat tong alanglitum aphan adim aklong kepek lone, non a-generation ne, mate kedamtang hako pen lone alanglitum aphan adim aklong kechak abangke puthekthedetlo. Bonsitame non pusitame dolang, non pusitame kengsang aso aphan longle sitame jor joi joi ason sitame do. Non abangke arjuponlonglo hadak kedo amia atum aphan ke list si kipi. Kementu tong kipi lone neli sitame chinine, bonsitame alanglitum aphan list pidetlo. Komatsi pilo pulotangte lake ritarliplo pulotangte ilitum amonit sitame dokok tahaiji. Ili Karbi atum si alanglitum aphan list pilo. Labangso list kipi ajoinesi alanglitum hadak sitame dolongpoplo. Lasi non kevangjilang arni ilitum jongsi cherere pulotangte ilitum non la-ansi kephochotji lapu kali. Ilitum ephrang sitame ilitum phobom hilang. British atum 1947 alamlo, British atum kosonsi India kevang longpoplo. Alanglitum sitame India kevang-i amen ke-en ke business amen pen. Kechengsi ke business amen pensi India alanglitum nanglutlo. Lapen ne India a-ruler atum, arecho atum, alanglitum aphan dak business keklemji aphan sitame a-permission pidet. Major mistake ke lalo. Halaso ahut sitame alanglitum permission pidetlo. Lasi alanglitum vangbom vangbomlo, dak population sitame dopiklo. Alanglitum business tangka maha sitame dokok. Alanglitum longle sitame aphi abangke cheparidengdetlo. Deals kechetok pen. Alanglitum longle cheparidengdetlo. Aphi ke pen an a-population dokok ajoine alanglitum sitame aphi ke pilo India arat atum pensi alanglitum ron chithurdut. Revolt of 1857 labangso aron ahut British atum haidetlo. India aso abangke remdet amat alanglitum si direct India a-government aphan control detlo. India adet ke alanglitum si control detlo. Lasi kecheng angku ke ining oi meme tahai. List si kipichotbo pu ilitum matha tahai, bonsitame labangso a-list kipi pen sitame ilitum aphan ephrang akesung dokok ta thek. Lason thakthak si kengsang aso atum aphan Karbi Anglong nangpalut sitame matha pamesi nangpalut longnangji lapen dak bepar beha mate business sitame paklem longnangji. Kalilo pulotangte ephrang kopi tong manpone ilitum chipu thekthe. Lasi kachere mek si kenangji. Pen an asong japo atum lapen de kethe keding atum, kethe kere atum alanglitum sitame ningjelo je trading license ingthan nangji pu alam abangke. Labangso alam abangke mesenlo. Lapen de dothulang labangso asai kechoklem abang, kechokche abang, nupak ke-ot abang alangliphan sitame ingsai nangji, aron atang pen ingsai nangji pusi pulo. Labangso alam sitame mesenlo. Bonsitame a-question abangke permanent solution longpo ma? Alangliphan ingsaidetlo pulotangte mo ephrang kevangji ke lason avedetpo ma? Laso a-question sitame dokoklo. Athe hala kechoklem ma, hala kechokche abang sitame alangliphan ke non mat ke alangliphan sitame phatek beng pon-etlo. Bonsitame chiklo ejon jonni aphi alangliphan bail pidetpo, alangli ke nangchonplot lipo. Mumchai akhei atum, tangka dodo atum abangke Karbi akhei atum aphan langrop kedovekpo. Lasi permanent solution aphansi matha nangji ilitum akethe keding atum lapen ilitum a-leaders atum sitame dak bepar beha keklem atum aphan mate la ok kejor atum aphan alanglitum aphan pabi longledet nangji. Lasonsi la Karbi atum ansi alanglitum kaikhek kechojorver adim cherai labangpo. Alanglitum si mate la Karbi atum si lahai bepar sitame klempon labangpo. Keklem atum ave pu kali, keklem atum dolo. Bonsitame labangso adim la non Mumchai atum kejorver adim hadak an sitame Karbi atum do labangpo. Lapen isi a-problem abang lasonlo, dak bepar nangkeklem atum monit kimi lone, monit ban lone, alanglitum vangbomlo. Alanglitum bangso business amen pen alanglitum dak vangbomlo, nangdobomlo. Lasi isi angthek keklang ke lasonlo, lease kipi sitame mesen ason kali. Lasi non kedamtang sitame lease pinangji ma pinangne ma Ambani pu labangso alam sitame klanglo. Lasi Ambani aphan jongsi lease pidetlo pulotangte alanglitum dak ke monit nangtoivekpo. Prekjam prekjam angtan pen monit nangtoivekji dak ke. Business amen pen dak angtan pen amonit nangtoipo lapen daksi alanglitum nangchanpo. Nangchanlo pulotangte population ke bang akhei nang-onglo pulotangte ilitum kesung apar kesung nipo. Ilitum inut banghini mate to 50-60% ilitum voreng avarsai longdundet tahailo. Bonsitame ilitum sitame ko-ansi rengpo bangso apirthe. 70, 80, 90 years lo pulotangte ilitum ke avelo, ilitum ke choklem un-elo. Labangso akesungji ke lake next generation mate kevangjilang a-ove atum aphansi kaphere meme ason ilitum kebi tekang ason mandetpo. La non kesung asonthot mate la-an sose akesungsi ilitum phonangpo. Athe la non bangso amumchai atum aphan kepadothip adim sitame lease kipi, komatong pilone aphrang pensi kipilo tahai mene, bonsitame akesung ke non ilitum phonangkoklo. Lasi neli jongjong kematha ke methang alongle, methang alongri chipiset ke voreng avarsai neli ke nangne. Neli methang alongle along sai chotiki mir an sitame reng un. Peace mate hanti ning kangsam pen ilitum methang alongri chedolong nangpo. Non son langdam-etlo pulotangte ilitum kaphere meme ason sitame dokoklo. Kopi pulo pulotangte alanglitum mumchai atum sitame lapente prekjam prekjam kengsang atum kebatpik ajoine. Lasi ilitum lease kipi punon, longle kepek punon, ajat punon, ilitum next generation mate kevangjilang a-ove atum aphan kepasung asai abangke ilitum kengkam chejor ponpedet nangji. Lapente choro nangji ilitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame choro nangji. Athe alangli kesung kepho abang aphan alangli menmen alangli hospital along sitame langdamlo. Lapente alangli kerap sitame pajirdamlo. Lapente ephrang lason akesung kepho phedetji aphan ilitum asar CEM Tuliram Ronghang alangli kengkam chejorpo pusi neli ningthelo. Athe ilitum la-anchot lapu kali, ilitum kedamtang sitame batai batai lason kesung phonanglo. Lapente nanglitum sitame thekponlongverlo, kaike sitame news media along thekponlongverlo. Laso apotsi kaprek atovar selamvek nangji. Kalilo pulotangte ilitum future mate ilitum kevangjilang arni ilitum kephere meme non ason dokokji. Ilitum isi angthek theklonglo. Kemesen angthek ke kalilo, ilitum ning ke-oi meme angthek. Ilitum angthek thekponlong-etlo je Karbi atum aphan sitame nanglangrop binonglo. Nanglangrop-re pu asonte alangli lason nupak rungham pen chorlutlut abangke haihedetji. Nonke nanglangrop dokok apotsi alanglitum la-an angdeng sitame klempon haidetlo. Lasi non apor, non a-generation abang ilitum lahin lahin kachiputot, lahin lahin kechesorsa, kechokche kechejongtot abangke ilitum ingtonsi ilitum ning isivet pen dosi ilitum chesongpon nangji. Ajat asai along sitame. Sitame langdam pamelo pulotangte ilitum ning sitame oi meme, hala kachesong atum aphan sitame komane abangke kelangdun un-e kipuduntot lason sitame do. Lasi lason abangke ilitum ington nangji. Kachesong atum aphan sitame papachesong long nangji. Ilitum akehingno abangke pudundedet nangji. Kedamtang arni sitame nanglitum thekponlonglo. Karbi apharman karja pen kachesong atum sitame dolo. Bonsitame penang an atum ke alanglitum aphan kechokche sitame kejong atum do. Lasi lasonlo pulotangte ilitum kosonsi manpo. Ilitum aphan bang nangkelangrop. Anta kalilang ilitum methang methang sitame ilitum kaike sitame kechejongtot kechepusitsi plengset. Lasi ilitum bang lahin lahin sitame ilitum kachinghon siroiji aphan sitame ilitum charli nangkokpo. Lapente ilitum ingho chepalangno ilitum kaningje tap kechesorsa tap kecheputot abang. Jonghele ninghang sitame ilitum labangso abangke ilitum ingtonponkok nangkokpo. Kalilo pulotangte ilitum ning isivet pen kedo thekji aphan ke ilitum sungkrungji. Lapente ning isivet do thekthelo pulotangte lake anut kaprek akaprek kengsang atum abangke lake hadaksi a-chance nanglonglokpo. Non mane neli birta along ateng pulotangte alangliphan lake klem kechokche abang aphan nep ingnangpon-etlo pu alangli men lake Nazirul Islam pu. Lapente neli ningthelo alangliphan sodak pen ingsaiponpo pusi. Konle ilitum bangso video along ilitum chethandam chotnang. Lapente puthot chi-remind thulo. Ilitum ephrang lahai kesung kepho phedetji aphan ilitum non pen chepari se nangpo. Kalilo pulotangte mo ilitum la-an sosesi ephrang kesung nanghong prongpo. Konle chethandam chotnang, kaprek video along puthot chetong thunang, dome thakme kardom.